Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci keupada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot, Teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa, Teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah, Teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama, Teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn, Teungku. Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah di pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi, lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keuh beuteutiek bak jalan keuh beulagée bui maté keuh ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumbui HP nyan na ku di SMS lôn. Ka kutuka leumbui, hari hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ngon. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV Teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue ngon. Igob itanyong ngon gét dumpu Teungku, hana jak koreksi-koreksi Teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keu na mama jih saboh teuk nyang meulagu, umi jih nyang hana priu bina lagu jeuet geuh nyan, hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh ka na nyang keu na jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sampoe inoe hat nyang cukup treb ka ngon. Hana tuka-tuka ngon. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngon, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue Teungku, igob idakwah hana treb si ai peugah haba dua krek Teungku ka habéh. Nyan kalon, ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh iteunak lé ureuëng. Nyoe lôn ukeue, hong neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na ku seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék ku, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh Teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn ku kareuna diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuëk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureuëng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk neuk tanyong neuk lakèe lôn bui api, ndak hana lôn bi, engko ka lôn apoh. Nyang bèk neuk ampakè droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon meunyangkot ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na syedara geuh. Di gampông lôn na syedara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot teungku, bak babah pintoe rot nyan na syedara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Ibarat tu nilai mak sudah di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah ureueng jeuet teuntang bak manyèt. Ha. Nyoe-nyoe teuma sudah, sudah lôn. Nyang dalam dunia sudah. Droeneuh kamoe Allah kuasa dan ubah sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, idza mata ibnu Adam, ya, artinya. Berarti nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah nibak manfaat aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cu kheun Abu Keumala, jok teuk seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngak sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngak jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cu teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngak sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih teungku bangké. Meunan cit peue lom, ureueng-ureueng peugöt gadeng gajah, nyang peugöt keu incin, nyang peugöt göt. Nyang peugöt batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rôh lom sumbu badeuk. Ha, peugöt keu sikin, jameun nyan na ureueng ba sikin nyan. Keu goe sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugöt-göt nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Sidroe ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhèe reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyan nyoe nyang tareubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana that muphom kirée nyan, lagée na ureueng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pané huköm, tapi di awé geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluk geudrop meuruwa teungku, geumat meuruwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée teungku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugöt meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugöt pengumuman. Han jeuet apa-apa geuh, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureueng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureueng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga lheueh meulinggai Abon. Nyoe kheun ureueng beuet Samalanga. Lheueh meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureueng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe bèk jeuet keu dawa malam. Abu Keumala teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureueng beuet nyan, Pernah kamoe deungoe, Teungku, kamoe dong di sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon Abon dua geuh. Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 Abu, gét. Insya Allah, gét, Abu, gét. Peue laén peue na lom, Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulée peugah, Abon peugah laju. "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meuninggai, hai ngon Abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana peuteuga nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng hana patéh. Tapi nyoe ceurita ureuëng beuet nyan, Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meuninggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh.